Lakuin cara ini kalau lu mau dapat argo kakap pada saat hujan. Kebanyakan driver pada saat hujan mereka matiin aplikasi. Nah, di situ kesempatan lu tembak langsung arah tujuan yang jauh sekalian. Oke. Lu ngakuin hal yang sama, lu tembak langsung nih ke arah BSD yang jauh sekalian. 80% kemungkinan bisa masuk. Alhamdulillah, paket tujuan ke arah BSD dikasihnya ke arah Ciledug, lumayan.